এটা গড়িব পাৰে এইটো আপোনালোকে ক্লাইমেট চেঞ্জৰ ওপৰত এতিয়া ফোকাস দিব লাগিব everyone in the world is talking about climate change জলবায়ু পৰিৱৰ্তনৰ কথা এইটো আপুনি একাডেমিক সেক্টৰতে হোক ইকোনমিক সেক্টৰতে হোক সোশ্যাল সেক্টৰতে হোক বিজনেস সেক্টৰতে হোক সব সেক্টৰতে আপনি যদি ক্লাইমেট চেঞ্জৰ বিষয়ে নাজানে ক্লাইমেট চেঞ্জৰ বিষয়ে যদি আপনি পঢ়াশুনা নকৰে কাম যদি নকৰে আপনি internship যদি নকৰে you are going to become irrelevant at this time and what is climate change আমি global temperature to কিমানত ৰাখিব বিচাৰিছো 1.5 যে গ্ৰোথ হৈ আছে ইয়াৰ তলত আমি ৰাখিব বিচাৰিছো আৰু এইটো IPCC Intergovernmental Panel on Climate Change IPCC গোটেই পৃথিৱী দেশবিলাকক কন্ট্ৰোল কৰাৰ কাৰণে এটা বডি বনোৱা হৈছে সরকারি বডি এটো ইয়ার নামটো হল IPCC Intergovernmental Panel on Climate Change এই তিনটা ডিসিশন লইছে তিনটা সিদ্ধান্ত লইছে 3 decisions have been taken for implementations by government across the world non-government organizations across the world activists academic institutions colleges universities individuals everyone will have to follow these 3 decisions. First is climate mitigation. What is climate mitigation? Climate mitigation is keeping the global warming below 1.5 degrees Celsius so that the global temperature can be maintained. Climate mitigation is the first decision. Second decision is climate financing. What is climate financing? Climate financing is monetization of green economy. What is green economy? Green economy is the rich countries today, rich individuals, rich countries, rich organizations will support the efforts of keeping Earth green. Like I have 3 trees or 5 trees. If I don't cut these 5 trees, I will be given financial incentives. পয়সা দিব এটা গোসর কারণে আপনার কোঠালোর গোস আছে 5টা আপনি যদি গোসটো না কাটে আপনার পয়সা দিবলৈ গৈ আছে গতিকে climate financing is second decision. Third is climate transparency. Maintaining transparency. What is transparency? Transparency to কৈ আছে যে কোন দেশে কি কৰি আছে কোন সমাজে কি কৰি আছে কোন ব্যক্তিয়ে কি কৰি আছে এটো সবকে ৰিপৰ্ট কৰিব লাগিব আমাৰ ভাৰতৰ এইটো বছৰত কিমান গছ কটা গল কিমান গছ আমি ৰুলো এইবিলাক আমি ৰিপৰ্ট কৰিব লাগিব